Austatud laureaat, austatud teised laureaadid, austatud minister, austatud kuulajad. Mind seob tänasel päeval meie laureaadiga lisaks peaaegu ühisele nimele Metslang ja Langemets ka õpetaja ja õpilase suhe. Et Helle on nimelt olnud ka minu doktoritöö juhendaja. Ja Helle on olnud ka minu pikaajaline kolleeg. Helle teema on võib-olla pigem olnud grammatika, aga mina olen siis kaldunud ja peaaegu kogu oma elu teinud tööd sõnaraamatute alal. Tänane ettekanne on mul inspireeritud mitte väga ammu Eesti televisioonis näidatud filmist, mis kandis nime Geenius ja hullumeelne. Kindlasti on siin paljud kuulajad seda filmi näinud ja kes ei, et selle filmi ainetel ma olen siis oma tänase ettekande üles ehitanud. See selline hästi kollane taust on mul meelega valitud oma slaididele. Nimelt paar aastat tagasi oli Kumus näitus dekadentsist Eesti kunstis ja dekadentidel tähendas kollane värv sellist hullu või hullumeelset seisundit. Nii et mulle tundus, et sellest filmist rääkimiseks sobib selline hästi grell ja hästi hull kollane taustaks võtta. Selles filmis ei kõlanud see mõte, et teeme leksikograafia ägedaks asjaks, aga sellise mõttega ma kohtusin, kui ma uurisin tausta sellele filmile. Nii et tuleb välja, et see filmil on olnud kunagi, üks Briti ajakirjanik on olnud selle raamatu või selle teksti kirjutaja ja algselt kandis see nime Grauthoni kirurg oli selle romaani pealkiri. Ja mis tundus kõigile, et see kuidagi ei müü, see kuidagi ei innusta inimesi teemast huvituma, et tuleks panna sellele nii-öelda seksikam pealkiri, oli üks asi. Ja kui see kirjanik oli pakkunud seda käsikirja mitmetele kirjastustele, siis mitte üks ei, väga paljud loobusid selle kirjastamisest, sest kõigile tundus see selline igav, imelik teema. Ja siis õnnestus sellel kirjanikul kohtuda ühe kirjastajaga, kes on olnud ka selline küllalt eriline mees ja toimetanud paljusid raamatuid. Ja tema nimi on Larry Ashmead ja tema ütles sellise lause, mis eesti keeles võiks kõlada, et teeme leksikograafia ägedaks asjaks. Aga kes on seda filmi näinud, teavad, et seal on hästi palju tähelepanu pööratud ka, ütleme, leksikograafia välistele asjadele. Et ka inimsuhetele ja sellele vanglas olemisele ja sellele mehele, kes seal vanglas istus. Ja, aga küllaltki palju on tegelikult räägitud seal filmis ka leksikograafia probleemidest. Ja nagu näha, siin on viide ka 2003. aastal, et see sama kirjanik on siis kogu selle teema siis veel tugevasti sisse elanud ja mingil viisil on siis sama teemat ka oma järgmises raamatus üle kirjutanud, mis kannab siis ingliskeelset pealkirja The Meaning of Everything ja räägib uuesti üle siis selle Oxfordi inglise sõnaraamatu sünniloo. Kes on filmi näinud, nendel on need kuulsad tegelased silma ees, kuulsad näitlejad Mel Gibson ja Sean Penn mängivad seal peategelasi, aga päris elus nägid need mehed välja sellised. Et vasakul pool on siis Oxford English Dictionary kuulus toimetaja James Murray, ja paremal pool on tema siis väga filmilik ja väga eriline abiline William Miner, kes siis sattus pool hullumeelses seisundis sooritatud kuriteo tõttu vanglasse. Ja veebis oli leidus kirjatükke, mis kirjeldasid neid mehi kui hästi sarnaseid, igas mõttes ilmselt oma innustuse poolest, aga ka välimuse poolest. Ja ma kohtusin ka kirjeldusega, kus pöörati tähelepanu, et neil oli ühesugused sellised lahked silmad. Nii et ma ei tea, kas nende piltide pealt need kuidagi palju paistavad, aga neid oli kirjeldatud kui mitmeski mõttes väga sarnaseid mehi. Nüüd see Oxford English keele sõnaraamatu toimetaja, ta alustas umbes samal ajal, kui me teame, et tänase keelepäeva nimitegelase Viidemani sõnaraamat oli juba ilmunud. Et mul on punasega siin ümber tõmmatud, et ta alustas 1879. Aga sõnaraamatu ilmumisene esimene köide ilmus
küllaltki ruttu viie aasta pärast, aga kokkuvõttena läks selle raamatu ilmumiseks ikkagi 44 aastat. Ja aga samas oli seda ülesannet püüdnud täita juba Oxfordi ülikool peaaegu 20 aastat, et 1861 see teine punane ring oli hakanud juba peale töö selle heaks, et saaks ometi valmis sõnaraamatu. Aga nagu sageli võib juhtuda, sellised suured ametlikud organisatsioonid kulutavad väga palju rohkem aega üldisele arutamisele, et kes annab loa, et mingi sõnaraamatus ilmub, nagu siin Helle praegu kirjeldas seda plättulugu näiteks. Et tõenäoliselt nad põhilise aja kulutasidki selle peale, et kas tohib mingi selline sõna nagu plättu seal olla või mitte ja ei jõudnud omadega kuskile. Ja kui 20 aastat oli mööda läinud, siis nad leidsid selle oma õnneliku leiu, James Murray, kes võttis selle töö ette. Ja Oxfordi ülikooli ülesanne oli, et defineerida tuleb kõik sõnad ja kirja tuleb panna tähenduse ajalooline areng, aga muuhulgas nad soovisid ka panna paika õige kõnekeele ja keele üleüldiselt korda teha. See võib juba öelda, põhjustas ka seal filmis, mis oli näha ja see on põhjustanud iga sõnaraamatu puhul alati diskussioone ja võib-olla ka natuke pahaks panu, et mis sõnad sinna sõnaraamatus ikkagi jõuavad. Mari enda tundmus oli, et sõnaraamatus peaksid olema kõik sõnad, nii head kui halvad ja kuidas neid kõiki sõnu keelest üles leida, et tema ettepanek oli siis, et kasutame inimeste abi. Tänapäeva maailmas kasutame me samuti inimeste abi ja tänapäeval me kasutame selle jaoks oma terminit, nimetame seda rahva hankeks, kui kuidagi moodi inimesed saavad näiteks sõnaraamatu tööle kaasa aidata. Ja ülesanne oli ka, et kõik raamatud tuleb läbi vaadata ja keskenduda erilistele, kummalistele, vanadele sõnadele ja mitte nii palju tähelepanu pöörata siis igapäevastele. Ja James Murray seal filmis ütles, et sellest sõnaraamatust tuleb demokraatlik sõnaraamat ja algul oli ta väga optimistlik arvas, et selleks kulub 5-7 aastat, aga tegelikult kulus 44. Filmis on näha, et kui suure pidulikusega see esimene köide ilmus ja siis on ka näha, et ilmuvad välja esimesed kriitikud, kes ütlevad, loetlevad üksikuid sõnu, mis sellest siis puuduvad. Näiteks Viini ülikool oli filmis avastanud, et selles sõnaraamatus puudus sõna briljantne ja samuti seal puudusid siis kohanimed, mõned kohanimed. Nii üleüldise ajaloo mõttes võib siis öelda, et Mari jõudis selle sõnaraamatu tegemisega T-täheni, mitte lõpuni. Inglise leksikograafus on üldse öeldud nende vanemate sõnaraamatute kohta, et suured keelemehed surid S-tähe peal ära. Et kuni S-ini jõudsid nad oma sõnaraamatud koostada, S ja T on väga suured tähed, et siis neil enam aega ei jätkunud. Üks James Murray mõtteid, millest minu ettekanne täna on siis tõukunud, on, et mida ta ütles seal filmis ka, ja ta oli tõlgitud niimoodi, et sõna tähendus liugleb kui kala. Et sõnatähendused on need problemaatilised asjad, mida tuleb kuidagi siis sõnaraamatus kinni püüda. Kui juba praegu natuke inglise leksikograafi juures olla, siis üllatav võib olla mõnele, et ka tuntud kirjanik Virginia Woolf on tahtnud olla leksikograaf. Ja ta on sellega kokku puutunud just selle sama Oxfordi inglise sõnaraamatu ilmumisega koos. Ta on kasvanud sellises peres, et tema isa oli toimetaja ja muuhulgas just selle sama Oxfordi sõnaraamatu toimetaja. Ja ta on kasutanud sellist leksikograafiast tõukuvaid mõtteid ka oma romaanides, näiteks ka eesti keelde tõlgitud Tuletorni juurde raamatus leidub tegelane, kes nagu vaevab oma pead kogu aeg selle üle, et mida tähendab R. Et mida tähendab R, see on täiesti tavaline küsimus sõnaraamatu tegijate jaoks, et peab mingil viisil ära kirjeldama, mis see R on. Nii et on selline kummaline seika ajaloos, et Wolf on üritanud ka ise oma sõnaraamatud koostama hakata või oma täiend köidet sellele samale inglise sõnastikule. Ja ta suutis koostada kaks sõna ja siis katkestas. Ja kolmandaks sõnaks kirjutas ta lihtsalt küsimärgi, mida ta on siis kommenteerinud niimoodi.
et see on sõna nende jaoks, kes elavaid inimesi raamatutesse panevad. Et ta ei suutnud sellesse sõnaraamatu töösse ja sellesse üldse niimoodi ennast sisse mõelda. Ja kahjuks ei näinud ta ka Oxfordi sõnaraamatu järgmist täiendköidet, kus on pandud näiteks sisse temast endast tõukunud sõna, mis eesti keeles võiks olla siis wolfilik ja wolflane, et nii omadussõna kui nimisõna on sinna sisse pandud. Kirjaniku oli siis, ta oli nagu mitmed pidi ka natuke mingis mõttes hullumeelselt seotud sellise sõnade defineerimisega, et ta ühtepidi tahtis väga selgesti öelda, mida sõnad võiksid tähendada. Ja teisipidi talle tundus see hirmutav, et panna kirja, mida mõni sõna tähendab. Nii et Wolf on olnud üks äärmus sõnastike kasutamise poole pealt, et väidetavasti tema pole üldsegi neid suuri sõnastike kasutanud. Aga meie enda maailmas on olnud näiteks kirjanik Betty Alver, kelle kohta on kirjutatud, et ta vastupidi nautis sõnaraamatute lugemist ja sõnaraamatutest mingite nende samade kummalisemate harutamise võtta sõnade välja leidmist. Nii et, aga kirjanikud on iseenesest sõnaraamatutesse igas mõttes jõudnud, et varasemate sõnaraamatute üks põhimõtteid ongi olnud, et registreerida suurte kirjanike sõnakasutust. Nii et siis seal artiklis oli välja toodud ka mõned Virginia Woolfi loodud juhusõnad, mis on siis ainult tema kasutuses käibel ja ainult tema tähendus on sinna taha siis kirjutatud. Mil viisil siis sõnatähendused liuglevad kui kalad? Et see tähendab seda sama, millest Helle siin rääkis, kuidas keel muutub, grammatika muutub, tähendused muutuvad, kõik asjad muutuvad kogu aeg keeles. Nii et sõnatähenduste puhul, kui mõelda, siis sõnatähendused võivad laieneda. Näiteks võib tuua sõna yin ja yang, mis on algselt olnud otseses tähenduses mäe, varju ja päikese poolne külg. Ja siis ülekantud tähenduses, mille viisil ta praegu meil sõnaraamatutes on, ta siis selline mingi vastandust või abstraktsemat vastandust tähendav asi. Tähendused võivad kitseneda. Praegune küpsis on kunagi olnud mistahes küpsetatud roog. Tähendused võivad kahvatuda või teiseks asjaks muutuda. Jälle Helle mainitud mingisugused sõnad, millel on mingi kindel tähendus, aga lauses hakkavad nad kandma sellist hoopis teist funktsiooni, mingit suhtlemise või rõhutamise või ekspressiivsuse funktsiooni. Tähendused võivad juurde tulla ja igale poole nad võivad juurde tulla. Nad võivad sõnale juurde tulla, nad võivad tulla nii-öelda mingis mõttes valesti sellise range keelekorralduse mõttes. Ja tähendusi ja uusi sõnu pakuvad inimesed ja ühesõnaga kogu aeg midagi toimub nende tähendustega. Tähendused võivad ka kaduda, näiteks kui pärast pole mainin veel sõnu, neid samu sõnu geenius ja hullumeelne, siis siin on küsimärgiga, et kas üks geeniuse tähenduses kaitsevaim, kas see on meil praegu juba kadunud. Tähendused võivad ka halveneda ja poliitkorrektsuse mõttes, et need puudutavad eriti selliseid ühiskondlikke või rahvaid või inimesi puudutavaid sõnu, et ei ole võimalik neid teatavaid sõnu enam kasutada. Ja tähendused võivad ka paraneda, näiteks omal ajal tähendas nagu rusikas silmaauku sellist asja, mis üldse kokku ei sobi. Ja see on kuidagi moodi keeles liikunud niimoodi, et ta praegu tähendab täpselt vastupidist asja. Ja kuidas siis tähendused muutuvad? Et tähenduse muutused toimuvad sageli just teiste keelte või laenamise mõjul. Ja tähenduste liikumise puhul on kõik asjad võimalikud. On täiesti tavaline, et laensõna kõikidest tähendustest võetakse ainult mingi tükike, killuke ja ei pruugita võtta kõiki tähendusi, jäetakse mingi osa vahele, võetakse näiteks nii-öelda teise keele esimene tähendus ja kolmas tähendus ja seal seda vahe ühendavat seost ei ole. Siis tõlkelaenude küsimuse puhul tegelikult ei olegi väga kindel, kui tõlkelaenud nad on, nad võivad vabalt kuidagi viisi tekkida mitmes keeles korraga. Ja tähenduslaenude puhul võib sõna enda külge haakida eri keeltest tulnud tähendusi,
vahel võib tegemist olla analoogiaga, täpselt samal viisil, nagu Helle rääkis, et mitmesugused keele elu ja keele arenemise põhimõtted töötavad nagu korraga. Ja kõige rohkem siis laenamist motiveerivad vajadus ja prestiiž, et mõnikord räägitakse, et vajadus on siis selline laenamine, mis on põhjendatud, mis on mõnes mõttes nagu õige laenamine ja prestiiž ei ole just kui õige laenamine. Aga siin on jälle samad asjad, et ei saa rääkida õigest ja valest, vaid lihtsalt, et keeleelu niimoodi käib. Sageli tulevad tähendused muutuvad või tulevad meie keelde mingisuguse väljapaistva inimese, näiteks kirjaniku, presidendi, popmuusiku keelekasutuse mõjul. Ja üsna tavaliselt võib kindel olla, et tähendused ei hõlju päris nii sama, et mingisugused universaalsed printsiibid on seal all olemas, mis toetavad selle tähenduse võtmist, olemist, tulemist. Ja tähendusmuutuste kohta öeldaksegi just nimelt, et neid on väga keeruline liigitada või süstematiseerida ja jõuame tagasi selle sama mõtte juurde, et sõna tähendus liugleb kui kala, katsu teda kinni püüda. Nüüd teema juurde, et vaataks siis kas või neid samu sõnu, mis mingis mõttes on juhuslikud sõnad, selle sama filmi pealkirja sõnad, et mis nendega, kas nendega midagi on juhtunud või ei ole juhtunud ja vaataks siis ütleme, Viidemani sõnaramatus ja esimeses õssis 100 aastat tagasi ja siis eesti keele seletavas sõnaramatus, mis teise trükkina on 2009 ilmunud ja veebis saadaval ja siis praegu kõige viimases seki ühendsõnastikus, mis veebis on olemas. Viidemani sõnaramatu eessõnas on kirjutanud Albert Saareste. Ja siin on tore rõhutada, et juba siis on ta, või siit loeme täpselt sama välja, mis toimub kogu aeg. Et varasema keelega võrreldes on eesti kirjakeel, mille vanadus umbes 300 aastat, viimase 50, eriti aga viimase 20 aasta jooksul õige suuresti muutunud. Nii et keel muutub meil pidevalt õige suuresti. Geeniuse puhul, mida me näeme? Viidemani sõnaramatus selles teises trükis on geenius registreeritud ja tal on eestikeelne võõrsõna on geenius, saksakeelne vaste on geenius. Geeniuse sõna on sees ka vanas õssis, 18. aasta õssis, lihtsalt sõnavormid on seal toodud. Aga erinevus tulebki sisse juba nii-öelda vanaseletava ja praeguse ühendsõnastiku vahel. Et vanas sõnetavas on sees see kaitsevaimu tähendus, mis praegu just kui tundub, et seda kasutuses ei ole, mis ei tähenda, et see ei võiks olla siin kirjas vananenud tähendusena. Aga uuemal ajal on kirja pandud tähendus selline natuke irooniline ja mitte siis selle nii-öelda ühe geeniuse või ühe suurvaimu kohta, vaid mis tahes nutika inimese kohta ja teinekord ka sellise ebaõnnestunud nutika inimese kohta mõned näited. Et kes see ajugeenius või kes see geenius oli, kes sellise asja korraldas. Selline tähendus on praegu siis nagu välja ilmunud. Et geenius ja hull üksteisest väga kaugel ei ole, seda näitab ühendsõnastikus välja toodud naabersõnad, et hull geenius käivad kokku, see tuleb naabersõnadest ka välja. Siin on näha naabersõnadest hull geenius. Ja hullumeelne. Sõna hullumeelne Viidemani sõnaraamatus 1923 puudub. Seal on küll sellised sõnad nagu hullama ja hull ja ull ja ullikene, aga hullumeelne on siis välja ilmunud hiljem või on ta siis tõesti tema toona kahe silma vahel jäänud. Hullumeelne sõna puudub ka otseselt 100 aasta taguses õssis, aga ta tuleb välja ligi lähedasena hullumeeli, sõna osa meeli all. Ja hullumeelsega on juhtunud ka keeles mingis mõttes nagu tähenduste kohavahetus. Et kui varasemas seletavas sõnaramatus on esikohal hullumeelne inimene, kes on aru kaotanud või siis see omadussõna, et aru kaotanud. Aga siis praegusel ajal, kui vaadata tekstikorpust ja tegeliku keelekasutust, siis raudselt kõige kasutatavam on hullumeelse
see tähendus, mis ei ole otseselt peast hulluks minemisega seotud, vaid pigemini kujutab endast midagi erakordselt, ebatavaliselt suurt ja selle tõttu siis nagu võimatuna tunduvad, et massiline kasutus on just sõnal hullumeelne sellisel viisil eesti keeles. Nii et siin selline pildikene illustreerib, et mis moodi tähendused muutuvad ja liiguvad. Paar õhtud tagasi sattus minu vaatevälja ka üks väga huvitav intervjuu Facebookis, kus tuntud briti leksikograaf, kes on nüüdsel ajal 90-seks saanud, vestleb teise tuntud briti leksikograafi Michael Rundelliga. Ja kõige lõpus küsib intervjueerija Sue Atkinsi käest, et mis on kõige raskem leksikograafi töös, sõnaraamatu tegija töös. Siis Sue Atkins vastas, et kõige raskem leksikograafi töös on teada liiga palju. Et kuna meil on palju keeleinfot, siis kõige raskem on sellest valikut teha, kuidas filtreerida seda infot ja kuidas esitada seda keeleinfot kasutajale, kes asjast mitte midagi ei tea. Ja teine lause, mida ta ütles, et kui kasutaja ei saa aru, on süüdi leksikograaf. Nii et mingis mõttes on need väga mõtlema panevad laused ja kasutaja peale mõtlemine on tänapäeva sõnaraamatutöös aina tugevamini esile tulnud. Ja lõpetuseks tahaksingi öelda, et kõigest hoolimata või õigemini kõige selle tõttu ongi leksikograafia väga äge asi. Tänan kuulamast! Thank you.